Colloquium secundum. Stephanio, praeceptor. Stephanio: Salve, praeceptor. Praeceptor: Salvus is, mi Stephanio. Unde venis tam multo mane? Stephanio: E cubiculo nostro. Praeceptor: Quando surrexisti? Stephanio: Paulo ante 6, praeceptor. Praeceptor: Quid ais? Stephanio: Sic est ut dico. Praeceptor: Tu nimis es matutinus. Quis te experge fecit? Stephanio: Frater meus. Praeceptor: An precatus es Deum? Stephanio: Cum primum frater me pexuit, precatus sum. Praeceptor: Quomodo? Stephanio: Flexis genibus et coniunctis manibus dixi precationem dominicam cum gratiarum actione. Praeceptor: Qua lingua? Stephanio: Anglica. Praeceptor: O factum bene! Quis te misit ad me? Stephanio: Nemo. Praeceptor: Quid ergo? Stephanio: Ultro veni. Praeceptor: Mi animule, quam pulchrum est sapere! Non est ientandi tempus? Stephanio: A, nondum esurio. Praeceptor: Quid vis igitur? Stephanio: Volo reddere nomina quotidiana, si tibi placet audire me. Praeceptor: Quidni placeret! Tenes igitur memoria? Stephanio: Teneo, gratias Deo. Praeceptor: Age, pronuntia. Stephanio: A, sed mihi soles praeire Anglice, et ego Latine respondeo. Praeceptor: Bene mones, poenis tud oblitus eram. Responde igitur. Stephanio: Expecto ut proponas. Praeceptor: The head. Stephanio: Caput. The top of the head. Vertex. The forepart. Sinciput. The hinder part. A, occiput. Nunc responde Anglice. Caput. The head. Vertex. The top of the head. Sinciput. The forepart. Occiput. The hinder part. Praeceptor: Quid si nunc solus dicas omnia? Stephanio: Facile dicam. Praeceptor: Ego vero te libenter audiam. Stephanio: Caput, the head. Vertex, the top of the head. Sinciput, the forepart. Occiput, the hinder part. Nonne bene dixi, praeceptor? Praeceptor: Qua optime! Stephanio: Laudetur Dominus Deus. Praeceptor: O pulchrum verbum! Ito nunc petitum ab ancilla ientaculum. Stephanio: Malim abste accipere, praeceptor, si tibi non est molestum. Praeceptor: O quam te amo de isto verbo! Age, sequere me. Dabo tibi aliquid boni, quia tuum recte fecisti officium. Quid est hoc? Stephanio: Panis candidus, white bread. Praeceptor: Quid haec sunt? Stephanio: Ficus aridae, dry figs. Praeceptor: Numera. Stephanio: Una, duae, tres, quattuor, quinque, sex. Praeceptor: O lepidum capitulum! Ienta nunc otiose.